ia ia le tua se tātou tālu. Whātai ngang pa ia le ni tai au. Ngā tau whātai tamā, le alo, ma le ngang pa ia. Whātai le ola, whātai le tua le malosi. Mato iai le ie, whai ungo le nei vai aso i whi alma ngā ruenga. O whangia le tua whamanuia le tua lau whana. I whi alma ngā ruenga ma nāka silo le aso. Leo mai pui mai le ie lau whana. Tele maholunga le tua sovi inga le tai au. Whamuia le alwa la upu le tai au. I le malu tai au le ie o isi anganga. O isi loto e whalongo la upu le tai au. Tele maholunga i le tua sovi inga le tai au. E ala i lo feta lai mai le. Ono lo suafa Yesu wa ala tua talo. Le maso malava si o le wha. Wau lava. Amen. Amen. Ia le tua i le nei tai au fou. I le suafa mamalu o le tua le tamā le alo. Ma le anganga pa ia le nei tai au. Ia le nei lau. Whatalo whatuai. I le pa ia mamalu o Samoa. I le mai mua whaafonga mai le nei tai au. Ia le lofa tausi ma le lofa tau muli o le tua. I le nei tai au fou. Ia tautonu fo le nei tai au ia. Usu fo i tātou i whi au ma ngā ruenga pēna masani ai. Ka mata e pitia i mawala. Tautonu lava lo iai malanga ma liu ma leoti. Ma iai le matui ma le mangao. Ma le maa wha lawe au. I le soifua ma le ola. Ia ia le tua le nei tai au i lona alofa tausi. Ma lona alofa tau muli le nei tai au. I le malefua mai. Sa mo le nei tai au i whaangunga le lei. I le aila maua. I le lofa tausi ma le lofa siri ese. O le tua le nei tai au i whaata alofa atu ai ma whaafelo ai. Sa mo le atu pele le nei tai au. I lunga le upenga ta whailangi. Ia ma pe au ngalu le hea. Whea lava se tua le neke lope. Tua le nei lano langi lo e lanampa pa awa ia. Talo fatu ia te oe i lopa ia ma lo malu le nei tai au. Ia le tua le nei tai au. Talo fatu foi. I au na te tofia le tua o fue sina o le tala le lei. Ia le tua. Anga lei le tua maua pele maua tele. O le malosi. Le nga te leo le wha malo longa mana le tua. Wha wawina ai le tiute ma le vala wina mai le tua. E ala i tō whinga pa ia le tua. Ia le tua le nei tai au. A talo whatu fo i maota malawa. I le na i o tātou tua a au sina le nei tai au. Lo whangia le tua lo tō malosi whaftai la o tō talo. I la ngona lava. I o mātou tino la o tō talo. La o tō talo leo alea. Mātou mau ai le malosi. Ia wafo i le tua malona fina ngalo. Ia le tua le nei tai au. A talofa atu i le ainga o le tua. Le ainga o le whatua tua. I le nei tai au. Ia le tua. O se tai au fou. O se tai au manino. O le tai au tutoa. Mai le tua le nei tai au. Ia le tua le nei tai au. Ni alu lole. Tanto malu tai au. E moli atu i lo maota malo lawa i le nei tai au. Ia o lea longo pui a li mo le manu lau ti fo i le tai au. I lau mai mua fo i ma sila mai sa mo le nei tai au. Ia le tua le nei tai au. A talo fatu i le tamā whatonu. Ma le fionga fo i le fatua. Po le masio fo le nei tai au. Ai fo i le tāpua i mau. Lo tāpua i mai maota malawa. Ia fionga fo le fatua po le masio fo i asara. Ia e mese fo i le aingo le tua i le tai au. Ia le tua whaftai fo i a i la tō le tai au. Sa seu fo i whale mua. Ia o kalame fo i o le tai au. Ia le tua. La o tō ngā ruenga lo whai. Tu lima le afi. Ia le tua. Anga le fo i le tua ma. Maua pele mau tele. Whaftai i le tua lo maua pele malosi wha wina i tiute. Lo whaiva.
e ala i le wala au pa ia o le tua o tātou volanga ia vi ia le tua ia o te fia a fe fo e whaatalofa sa fa pele le nei tai au ia le tua wa ia tu le nei tai au ia la le mai o le tinale ainga le nei tai au ia fa tai fo ia monia o le ivi o taivi le ano o ta ano ia le tua le nei tai au tai foi le tua se tofi le lei wa mai ia so ai foi le ngaluenga le tua ia va talo fatu ia te oe i le tinale le tai au talo fa le tua ia le tua ia le wa va talo fa tinale le tai au i la mai mo fa fonga mai sa mo le atu pele le tai au ia le tua whaatalo whafoi le mai mua whaafonga mai foi sa mua le nei tai au fia whaatalo whafoi le nei tai au i le ao le malo sa mua na fionga i le tama ainga tui ma le whano ia me se foi le masiofo i le tama ainga ia le ainga taua ana ma le lato tama ia whalifito le atangaloa ia ngaro fama le tula salomo ma upu ia te oe whangatai ia via le tua i le nei tai au anga lei le tua moa pere malosi Aleluia ia ngata foi le au le talofa foi le palemia so tātou atenu la uli o le mali toa ia me se foi le fatua ia me se foi le awa ia fionga fo i minsta na minsta lango i o fai pule i la to uma lo ia i to finga tono le malo ia le tua le nei tai au fa talo fatu i le suafa malu Yesu Keriso le au le kalesia le nei tai au ia le tua se tai au ese mai le nei tai au o va ai atu le ata le va ai atu va ai le susulu malosi mai o le la ia le tua le tai o foringa ia va ia o le tua o lo anga le tua i mea uma lava ia le tua ameni atai le tua i le ola male malosi ia le tonu lava ia o lo ia i lava le vala au pa ia le tua e le o misi le vala au pa ia le tua ameni o mai le vala au pa ia le tua lo fa peno tanto ta pena so time ia le tua fia ola fia foi oti na ngole oti la tele no i paulo o oti o lo manuia le lo wola ia o ia ke viso le amene awala te pole la wa saunia e Yesu le fale mo e Haleluia ia paule le mea yo ta pena lei yo le langa le tangata tu na tu i le tua ia le tai au la ngona lava le malu le tu le tai au ia le tua fatalo fo ia i la togo lo usua i foi fa mangaluenga tiuche ma fai balo filima ma lava sino ne yaso anga le tua ma fa manuia tu foi ia i la togo lo fa ngai ma le tausinga ainga ia le tua so se faiba so se tiuche de ne yasu fa manuia tu le tua ia so se taimi ona fa ido le lupe se unga le taiao e ala i le upu fola o le tua le taiao ai te manatu le taiao wa manino au fala le taiao i le lofa sili ese o le tatou o li i le taiao ia le tua ta lofa fo i nei whanau ia onga le nei taiao ia le tua whaftai fo i nei matua i le lato tiute fo i ma le lato fo i whaipa le tāpena ina me tātou whanau ia le tua e losa ngaruenga whaingofia o le whangu o nei whanau le nei taiao pei o le ngaruenga o le matua mo i po ia le tua o lea na ngaluenga ma le whaiba lo filima fo i o tina e le whaingofia ia vi ia le tua alo famia le tua sanga fuai pelo to malosi
ia wā fo i o na i o tātou whanau, ave lava le wha mua ia i la tau le temi mori a tai au, ia ma le temi fo i e toi piki ai fo i na i o tātou whanau, ia o lea le longo puia li, le tātou po kalame o le malu tai au, i le pa ia ma le mamalu so tātou watunu, i lau mai mua whaafonga mai, ia le tua, i le whai mo fia le ngā, i le usu i le tai au, ma le tai au, ia e malo le usai, malo le pale, malo fo i le whaatotoa, i le whai mo fia, i le soefuanga fo i mo le olanga lo tātou wola i nei atunu, ia e tutongi lava me tutongi, mea uma o lo e nofo e le whale tutongi, o le ala kwa ngā whale lo e nofo ai se tulou, ia o le housing, po le rent, po le private, mea tā ua, ia, whaftai le tua, mo se mea tātou tēnā nofo ai, ia, o le sai foi, ia lea tunu, ia o mea tutongi lava me uma, ia, whailo foi le tūlanga nei tai au, ma le whamanatu, ma le longo puia li atu, le pa ia ma le malu so tātou atunu, me se foi le aingo le whatutua, i le tautua ma le aunanga, ia le tua mai le lau mua nei, i klopo ki le TV channel, ia le tua, lea le whamanatu, lau, le saunga le mu, vai le lau sa, vai le lau ta vale, ia le tua, wo fo le teme pisia, ia wala, ia awo te vave, ia e vai le lau sa, se e kaungu lava i le wati, e le mu ke o, e sawa, e ke o fo, e ke o ki le sawa, e te saunga le mu, i le mu o lau tāwale, e au fo ingi, nā fo wai ia, tūlanga whaeroilo lunga le awala, 5 sifuru, ono sifuru, ia se lau, lunga le motorway, pe e whapena, au fo i tūlia lau sao, ia vea me whale tonu ai lo vai aso, ia e vi ia le tua, ia lava le tausangi, ia o le tātou a inga le nei tai au, ia o le tai au le vi inga, tai au le whamanu, tai au e te pese ai lo vi inga i le tua. Pese atu lo loto whaftai i le tua. Wa hii fōri nei vai aso, i fe au mangaruenga. Le aso muri, o nei vai aso. Whaftai i le tua, lana tausinga, tono o tātou ainga. E leo tu la fo ina, e lea tua i tātou. Ia le tua. Tele o me tupu mai o tātou wa ai, i lea tunu, o lea tunu, ia e whaftai le tua lo maua lava le while mu o le tua, i tu tono o tātou ai, moni lava le fionga le tua, ia pule le while mu o le tua o tātou loto, ia le tua, le ane mea wafua ia le tua, tausia i lo ai, ngata lo tātou manao i meua, tātou maua. Umo na whaapoka lame le tua me umo na tātou soifua. Le ana me wafua i le tua i le tai au o le aso. Tātou whaafitai i le tua i mea umalama. Le ana me wafua i mai i le tua. Tausi ai lo tātou ola. Ngata ai lo tātou manao. Fua i mai i le tua me ai e te tau mo le aso. Ia le tua. Tātou ngau ngeia ngakai, sau nia fo ia le tua le si vavenga tai au. Ia le tua. Tātou te le mai loa tai au, matalatu. Tātou fuanga ma tātou plan, mo fo i mai ai le tua. O se mea i tātou malai, i le sila whanga ati le tua, i o tātou tangata. O le mea tāua, o lo fia i le ri. Tui na atu o tātou wala i le tua. Tātou savavali i le tū la fono. O polo a inga. Tausi le polo a inga ma le tū la fono le. Ia awane e wha le tonu. Ia le tua. Tui na atu i le tua o wala le nei aso. Ia le tua le nei tai au. Ia manatu foi le nei tai au. Ma le longo pia li atu le pa ia ma le malu so tātou atunu. Lo sango le mu, ia me se foi lo so e fua malo lo ina le lei, ia via le tua le taia, ia te tonu e, o ia inisi o ina tō lo pali mani le taia,
ia se ia fe atu la matu na atu tina ai fa talo fa tu ia ilato ia tato wolo la ia le upo le tua ni tai au ia le tua morning family ia le tua le nei tai au ia patalo fa atu pale mai le nei tai au lunga tato pokalame tato pa anga masangi ia patalo fa atu ile tama fa tono ya Mikaele Pureta ia leo awai mai lunga ka pokalame leo mafuta mai ia na telea ia wanga lei ia le tua fatai uso mafuta mai ia o Jimmy Brown ia le tua i tuanga nele mafuta mai lava ia tato pokalame telo taimi ia le tua faman le tua i ngaluenga fai o lenei aso, le fai unga lenei vai aso, ia pangaka ko biwislo ia lenei taimi lo ia tu lo mafuta mai ia matai leo ia patalo fatu tato aina malama lenei tai au le manelei o le tua ia le tua after ia ila to le tai au lo pale mai le tai au ia le tua ia o tolu lava to tele ila to lo o fe ngai fe amangaruenga a foi temi manava mai la to to mai to mata le tele o pokalam ia le tua le tai te lo le tai au o se tai au na ese le tai au tai au faafetai foi le loto i le tua uno le ola ma le manusi ele mo fua le ola ele la kua mo se ola le falolo faafetai le tua o le vavenga le tua o lo ma le fua mai nei tai au samo ia le tua ua ne ngalo sau faafetai le tua ia le tua la ngaltala le tuspa ia le mai e ngalo i le tina una faasusu lana tama ai le ngalo o i lumo le tu le ai se temi ngalo ai o i le tu mai ai le bele tala no ai le tu spa e ngalo i le tina ona faasusu lana tama se tulo ai le ngalo o i lumo fofongo le tu o lo fatu sa fo ie mai e pei o le matu a moa e feo popotai i lana whanau e whapena le tau singa le tua i ate oi o lo feo popoai le alofa siri e se le alofa tu no le tua i ate oi o iai se temi wa whale tonu ai le tua i ate oi o le tali i le ai le ai se taimi ua whale tonu ai e tau singa le tua ia toi o e ai e te whale tonu o te whale tonu foi e taimi tanto te sasi ai e le taimi ua e maua lo tamau a inga ua ngalo le tua pie whapena e le taimi ua o mai ai le tua ia te tatu aleluia ia le tua le tai ta ua ia o lo tatu te ta i le mole ta ua ia o lo le lei o le tua temi nga ia iliska ngaka ua ingalo ale le alofo le tua e o lo popo nga o le olanga pe yo nga kwa makalonga chepa taula ilo ile tu e ke mo lo le malosi ya fayala yo vai anga e popo nga kia ma o fa fitauli ya toi e toi mana tua lo le lo fo le tu le lo fo le tu le tai le ai se me ngata mai ai le lo fo le tu ia via le tua tantonu le nei yaso nas falaile ia ole vai yaso foi nei la so muri foi nei fa ina foi ia
i le tātou ngangana ngangana Samoa ia vi ia le tua whaftai i le tua so tātou tofi na mai le lang vi ia le tua le tātou ngangana mai le tua o lau mea lofa au mai e le tua o lau ngangana e te tiu ai vi ia le tua e lisi au tūle no wawa ai atua i tae au i lunga o le ngangana Samoa wha malosi o le isi au tū pio le mele sa tātara noa i fo i al nafi te mosola e a fua mai maunga le manui o le nu pe ia vi ia le tua moni lama ma le wha mau ia e pei foi o le tala le tuspa ia o le tama i tusa maunala a o na matua a o na tue ina e le tue tea ese ai e le tue tea ese ai lau a o le tama i tusa maunala a o lea le whai a onga mua mua o le tamititi te tono o na ai o le o matua pei a o tūlanga mua mua le o matua ia aluatu te tonu o le kalesia ia au na le tua o le whai te au ia o le aunga sa pia o maina o eina whai a oe o eina tāle papa o eina u whaola ia o eina e lungo le la au pei o ile o ai o le tatalo le li whawhitai foi au na le tua lo vai tapula ina tātou walo ma whanau e ala i le awa o ina i le upu o le tua ia le tua au le alfa ia o mo mo tamatiti totono lo na ai ia ne selu atu Samoa i lau mai mo whafonga mani ne tai au o le tatou malu tai au e moli atu lo maota mo lo lawa ne tai au ia ba ai lo wangu ba ai le ava whatawhata ba ai le whaaloango me tāua ia e iloa whaaloango e loa le va tapuia oe ma le tua le va o le tama ma le teimi e o mea ia e tele lava ia i tū o le tātou wanganu pe e whapena e te tiu ai ma e respecting ai le tua i le anganu taifo ia i la tō lo mafuta mene le taia ia le tua wai o vivika lava i le anganu ia o le ngangana mai le tua o lata anganu ia le tua atai le tua i le tato anganu ia le li le taia fou ia e nisi wa pale mai bunga le fataro fatua le taia ai le se ta ua le upu le tua le taia amen Amen. Le tua família, le tua ia te oe malo ainga ni nei tai au whaftai mafuta mai e po. Ia le tua nei tai au te le lava nai mātua o loo o atu foi whawhiawhianga foi o whanau le anganu ia i tūlanga o Siwa Samoa ia o lo whaatino ai le tūlanga o le anganu o Samoa ia la foi le whaatino ino foi o le ava mea whapena ia o launga wha Samoa ia o le whaatalofa foi ia le tua altai le tua o le tātou tofi ke ele mau o le atunu e whaapea ia le tua e awawa ma awa tawhea foi pulu ia le tua whaftai le tua so tātou tofi so tātou matu palpala na tofi mai e le tua ia le tua e nei tai au fo ia e manatu nei tai au na tātou woi le upo le tua o se whaasiri ngā malosi foi
mo lo tātou o langa tu nātu le tua. E vi ia le tua nei tai au. A tātou voi le upo le tua. Ia le li le nei tai au. I le tusi le alfai salamo o tāvita. Mua sifu maritonu. Fai upo mua se i whaangata mai le ono. Te lo se maua e masani. Ai te le tāua i le nei tai au. Au mai le nei tai au. Ia tātou te wawa ai fo i le nei vai aso ma le whai wina foi. O ti ute ma whaiwa. O le nei aso. Ia le li. Lau whai tau wina le tātou mau le nei tai au. Salamo le luasfu mantolu. Salamo tāvita. Pero na whai tau wina. O le ali o lo leo ma moyo ia. Le aise mea o te motiva ai. O te ave au i le mea o iai le wau mua o te ta oto ai. Nā te taitai a te au i tafa o vai tafe le mu. Nā te whaafuasia mai lo wanganga. Nā te taitai a te au i le ala o le ami o tonu. Ono o lona swafa. Au pewha. E ui lava na o savali le vanu o le ata o le oti. O te le fefe lava i se mea le anga. Wa oe tā te whaatasi mau. O laula au malo toto. Laula au malo toto. E te wha maa whana ina ia. E te laula au mai. Mea ina lau ai maau. Lumo e ita mai a tau. Wa e wha wina lo ulu le suau. Wa tau ma sua la wipu. E moni. E muli mun mai a tau. Le angalelei ma le alofa i aso umoro wola. O te no fofo i le fale o le li i aso e tele lava. Whaamanuia mai le tua. E ala i le whaita wina na lava fiona pa ia le nitaya. E tuma upea i le tua o na lava vi inga. Le i maso uma lava si o le whaavau lava. Amen. O le autu le nitaya o Yehova o lo leo mamoe. O Yehova o leo mamoe o ia. E ai se mea o te motiva. Ia le tua. O le salamo o tātita. E se le manuia o lo loto le nei salamo. Atu ina atu le tina. Se i whai tau ina le whaapirotania. I le nei tai au. Ia whaasoa tulo ia te oele upo le tua le nei tai au. Ia le li. Psalms of David from the book of Psalm 23 to 6. It says that the Lord is my shepherd. I have all that I need. He lets me rest in green meadows. He leads me beside peaceful streams. He renews my strength. He guides me along right paths, bringing honor to his name. Even when I walk through the darkness valley, I will not be afraid. For you are close beside me. Your rod and your staff protect and comfort me. You prepare a feast for me in the presence of my enemies. You honor me by anointing my head with oil. My cup overflows with blessings. Surely your goodness and unfailing love will pursue me all the days of my life, and I will live in the house of the Lord forever. Amen. It says that the Lord is my shepherd. I have all that I need. He lets me rest in green meadows. He leads me beside peaceful streams. He renews my strength. He guides me along right paths, bringing honor to his name. Even when I walk through the darkest valley, I will not be afraid, for you are close beside me. Your rod
and your staff protect, comfort me. You prepare a feast for me in the presence of my enemies. You honor me by anointing my head with oil. My cup overflows with blessings. Surely your goodness and unfailing love will pursue me all the days of my life, and I will live in the house of the Lord forever. Amen. Really powerful word of encouragement this beautiful morning. Amen. He is our shepherd. Our Lord is our shepherd. He is a Lord of provide. Like He will give us peace. Hallelujah. And this verse 2 it says, He lets me rest in green meadows. He leads me in beside peaceful streams. Hallelujah. Praise the Lord. He will let us lie in peaceful streams. Not only that we are in peaceful with God, but He also provides us, in front. He will feed us, when our enemies comes against us. Hallelujah. He guides us. He will direct us every path. When we go through the right paths, He's happy. God is happy, like He directs us in the right paths, that we must walk in the right paths. And He also, not only that, but He will guide us, that we won't be afraid when God is with us. When He walks beside us or carry us through, He will feed us, and He will anoint us. He will, guide us, and He will also, protect us. Hallelujah. Not only that, but He will always direct us into a right path and guide us, and He will always feed us. Not only that, He will feed us, but He will also give us strength. Hallelujah. When we walk through the right paths and we listen to the Lord's word, and we do what the Lord wants us to do, He will anoint us. Not only that, but He will comfort us, and He will anoint us with oil, and He will let us stay in the house of the Lord forever. Hallelujah. Praise the Lord. Nele upole tue nele ya soa, nele mata mupie ya mai nata ile rate habitato ile file no lona mata mupie lona file no. Efa mai nata ta ya titato. He will guide us. No matter what the enemies has come through us, has come against us, the Lord will always come. The Lord will feed us in front of our enemies. People that comes against us, as I said yesterday, when the Lord is with us, no one can come against us. No one will walk through before us, and no one will walk through before the Lord. Because when our God is with us, no one can come against us. No one will come and walk before us and come against us and try to destroy us. Because our Lord is there. Our Lord is always with us. As the word of God says that the Lord is our shepherd. We have all we need. God gave us everything that we need. Amen. He will His rock, He protects us, He comforts us.
You know, when Hallelujah. we need it, especially in a time of need. You know, this is the Bible verse, like, you know, when we read it and we are feeling down, when you're feeling like alone, you know, you're not alone. You know, when you needed the help from God, and you just turn on, you know, how am I finding a time, how am I finding a time, you know, it says all the comfort word. It's a comfort message. It will give you when you are feeling down and you're thinking that, oh, I'm all alone. I'm not, you know, I'm nothing, and you know, you just go straight to the Word of God, and it says, "You're the Lord, you are my shepherd, and you know, you're my rock. You're a comfort in every time of need." You know, when you are feeling down, you know, you know, it gives you that comfort when you're feeling so down and you don't, you know, you don't know where to turn, but turn to the Lord. You know, Amen. I'm telling you, you know, there's no such comfort like, you know, like the Lord. You know, you turn to the Lord to the right time, and when you needed that help, when you're feeling so down and you think that, oh, there's nothing else, but it says here, you know, your rod and your staff protect and comfort me. You prepare a feast in presence of my enemies. Amen. You honor me, anointing me with oil. Amen. It's a loving God. Hallelujah. And unfailing love will pursue me. Amen. Praise the Lord. When you needed comfort, when you needed help, when you needed to close, when you needed someone to, you know, to comfort you, when you needed the most, when you needed, like, when you're so feeling down and you're, you know, you're going through hard times, you're going through, you know, hard times, tough times. This is the only, it's the Word of God. Word of God will give you comfort. Word will give you encouragement when you're going through tough times in life. When you don't know where to turn, when a friend is not nearby, but God is just a phone call away. You know, if I God can listen. When a friend don't listen to you, don't want to listen to you, but God is always a phone call away. You know, God, you don't have the phone number of God, you just call him. He just wants you to call him, to call, ask him. You know, he will comfort when you need it, comfort. When you need that love, that kind of love, that it will help and comfort you. And you need it, peace. Yeah, and when it says that he lets me rest in green meadows, he leads me beside peaceful streams. Amen. And you know, when you listen to the sound of the streams of the river, it's like that. God is like that. And you know, when you feel it, when you feel comfort from God, oh, you feel peace in your heart. When you don't have peace in your heart,
you ask God for it. We ask God for it. When you needed help, we ask God for it. And He will give you the right help. Amen. Straight away. God's help is the best help ever. Trust me. You feel comfortable. You feel that, awesome. You feel great. And then when you ask God in the morning, when you say your prayers in the morning, and your day will be great. And trust me, your day Hallelujah. Fa amalolonga e te faile tua lona file mu e a mai le tua lona file mu e mai le tua le oli loloto o ata ngata e fai mai e te oe o fili ngana fai mai le upole tua in the presence of my enemies. Yeah. You will prepare a feast for me in presence of my enemies. Yeah. No matter who your enemies are. Amen. Ele faya ele tua le tangata e pea mafili. Tasi la vale fila la yo le ilo la le felo la yo satani. But it says here that God will feed you in the presence of your enemies. Amen. And He will anoint us with our heads with oil. Our cups will overflow. Amen. Amen. Praise the Lord. When we trust the Lord, and then God will overflow His blessings upon us. Amen. From when we are my letua, hallelujah. Take the word of God with you, and always remember God will give you comfort. Amen. Amen. Praise the Lord. Yeah. Ia le tua matango fie le fasole le chai au ala ile fe soso ani mai o le nganga o le tua le chai au ia le tua ia te tonua fa mariina na fa longo le chai au ile upo le tua le foi fuale ile upo le tua ia fatalo fatu foi le uso ya upu whengai na le tai au wha manui atu fo i le tua na toi le uso i wha au fo i mga ruengo le aso amen ia tau stemi toi wha talo whatula ia le ngata fo i lea o le tō fine ia ana tongia tene mo li o le awa ia le tua mo li atu le nganga whaftai le nganga wha malo le mafuta mai malo fo le pale mai lungo le tātou o kalame ia sel tato po kalame ia le tua o se fa munyanga foi mo ila tau le o mo ina le upo le tua ia le tua ele tele foi se fa popo le mita e tato nunga le wa watu le tina le tele o le tato tusi le chai manuia lo taloto le chai ile upo le tua tio foi fa sili le tuolo lana upu ia le li le fe mai tavita e ui lava ina o savali le vanu le atoloti o te le fefe lava i se mea le ia le li wa o e tate fa tasi mao o laula au malo toto e te fa ma fana ina ia le li o le ale me ke savali ile kai e pole se mea a fai e tu i le tua wala i le yaso e lau mai e le tua me ai ia choe lau mai e le tua me le lei lungo le lau ai le se mea e fa le tonu e lau mai e le tua i le lau ai e le tua e te tau mawhai e fai lau le chai nga o me le lei a me o lau mai e le tua le chai ina na lewo tanto ai e le chai ua e ai mo winu ma e inu le chai ua e inu mali i fa munyanga le tua i le chai i le upo le tua
Ia me se foi le fata pena tu foi o tatou ile amene ile sapati foi le tua ia le tua ia na au ava ingelo mbelo le mam e ai le mam le mau ele songa ai le manu le mam se va o foi ngale ie malo e ai le manu le mam ile va o e fa pena se la mona lo mai e chavicha na yo yova o lo leo mamoyo ia le ai se meo che motiva na che ave au ile meo ia ile va bo che cha ocho na te chai ia cha u chafa vai chafe le mu na te fa fosia mai lo nganga ia le tua ina na upu le cha nga mele le ia me e lau mai le tua i lunga le lau ai le ese taimi i fa le tonu ai me e lau mai le tua ia cha nga mele le ia amen lo e bereka o e tofo le o le tua o e tofo i fa munyanga le tua o e tofo i manuia mai le tua e maofa lo roto i me lau mai le tua i lungo le lau ai amen ia le tua le ise me te motiva e lo e provide o e le tua tu inatu o tatu wala i le tua ia se atu le fatalofa tina le ai me fatalofa fo ia i lato ia fa uma tua i lole upo le tua ia te lole upo le tua mo i tatu aftai mo i lato na mafuta mai fa manui atu le tua ia te oe lau mai mo fa fonga mai sa moa e se fo i la ingo le tua le upo le tua mo oe tai mua i fo i ia fa au mangalu wenga nei taia fa i ua i fo i le nei vai aso i fa au mangalu wenga mai nei le lau mo nei ia e nisi fo i la tau o loo fe ngai fo i ma amene o kalame ua foli mai anga le tua fa au le tua ia vi ia le tua se am tina la inga nisi o papali mai a talo fa tua i via fa molore tatu po kalame malu tai au ia le li ia le tua ia wa a tatu fa i o tatu malu tai au fa talo fa atu le anatomia o upu fea mainga ia lo atu poi ka talo fa atu ia o furu mo malo ia tatu au viewers umalo ia ipo nei ia le tua ma tai la ma puta mai nei tai au langa le dei le tua ia ma tai ia fata fatu o tatu inga uma fa malo e mo tiko le fa malo ia tatu fa nau o ma tua foi tatu nango fa nau ia so fa winga ole tatu nanga sa no foi nei ba ia so ia le tua tempe nanga ia ia mai le tua ia tatu ia fata lo fatu ia re tito le tua le fo mai le suala e lo pe le tua ia le tua foi me so ina sa alo e avisa malanga ia o tametia onga ia le tua le si tito ka place pa le tua e lo se ngale ma fa mo fi mo le afta vale ai va ftai di tau le tua tai lu so soani atu le tua lo i vai pena lo si a ve tito le no tametia onga pasi ya no moli o quel piki ia le tua ia ata lo fa anatomia ya population ia le tua futa mai o le moto fifianga i swila ia le tua ia pauna le fa la va mato ami viva yaso ele please ia fa mi atu le tua ia tu malava na pale mai le tai au ia sia tatu po kalame ia se fa munyanga foi mo ila tou ia ana le ia tu le tua ma fa mi atu le tua i fai valo filima malava sino le yaso ia tu mau pe ile tua lo lava viinga
nei maso malava si o le whaavavau lava. Amen. To God be the glory forever and ever. Amen. Pamanu atu le tua. Salam. Te o e ama Yesu talo mai ana fea na ilo